Wavuta akuti Muslim Supreme Council nayo kuti akuti nayonso ili mbali ya abusa a bishop aja Archbishop Msusa pankhani yokhuzana ndi report la ndege kwa chema koma akuluakulu mukuti panopa choyamba timafuna tithokozekaye kwambiri akuluakulu aboma pamene anakhazikitsa ndondomeko yonena kuti pakhale kafukufuku wa ngozi imene kuti inachitika bwanji. Muslim Supreme Council of Malawi ikupereka maganizo chifukwa cha pambuyo potuluka ripoti limeneli kwaperekedwa maganizo osiyanasiyana kuphatikizirapo amipingo yosiyanasiyana. Tikugwirizana kwa mtunthu kuti ndikofunikira ndithu Commission of Inquiry imeneyi kuti inachita bwino kukhazikitsidwa ndi cholinga kuti itonthoze ndi kupereka ndondomeko ya zinthu zimene apeza. Ife tonse tikudziwa Amalawi kuti pambuyo pa ngozi imeneyi kuti tinawuzidwa kuchokera kwa adindo aboma kuti fotokozera kuti ndege yasowa, ndipo anafotokoza mmene inasowera komanso ndi mmene ndege inapezedwera komanso ndi mmene mwambo wonse wa maliro kuzafika tsiku la lero mmene zakhala zikuyendera. Ndipo Amalawi ochuluka akhala kuyembekezera kuti Commission of Inquiry imeneyi ndi kuti iwomba mkota pa china chilichonse chimene chinachitika chokhuzana ndi za ngozi imeneyi. Ndipo mafunso a Amalawi ochuluka analinso ofuna kuti ayankhidwe kuchokera ku Commission of Inquiry imeneyi. Ndipo ndizosadabwisa kuti Commission of Inquiry imeneyi yatulutsa ripoti yomwe Amalawi akhala kuyembekezera. Ndipo pambuyo pakuwerenga ripoti limeneli ndi kupereka ndemanga zosiyanasiyana labweresanso ripoti limeneli mafunso ochuluka chifukwa ripoti limeneli mwabweranso zinthu zimene zili zachilendo kwambiri zomwe Amalawi mwina sanayembekezere. Tithokoze kuti atipasa information ya nyuwani imene yomwe iliyoti sitinayembekezere kuti tiyipeza. Amayi ndi abambo, monga mukukumbukira kuti pambuyo pa Commission of Inquiry imene isanachitike komanso kunabwera kafukufuku ochokera ku Germany amene amalongosola za mmene ngozi inachitikira kwenikweni analunjika za mmene ndege inayendera. Ngati mukukumbukira Amalawi kunena kuti choyambirira ndege inayamba kusowa, ndipo itasowa panaperekedwa mauthenga osiyanasiyana amene mauthenga amenewo tingatenge kuti ndi uthenga woyamba pa ngozi imeneyi. Ndipo kachiwiri ndi pamene pamabwera kafukufuku ochokera ku Germany amene sonawo anaperekerapo ndi kulemba zosiyanasiyana zokhuzana ndi ngozi imeneyi, tikuyitenganso kuti ndi nkhani ya namba 2. Kachitatu ndi pamene pakubwera Commission of Inquiry imene yafotokoza za mmene zinakhalira za ngozi imeneyi, kusonyeza kuti pali magulu atatu amene Amalawi akhala kumvesera. Anamvesedwa kuchokera mu zolankhula kuchokera pa wireless komanso anamvesedwa kuchokera mu ripoti ya Germany. Panonso lero anthu akupanga ndi kukambirana zokhuzana ndi ripoti yochokera ku Commission of Inquiry. Ife ngati Muslim Supreme Council of Malawi tinali woyembekezera ndi chero kuti pamene inquiry akupanga kafukufuku ndi kukhulupirira kuti ayamba pamene panayambira nkhani, monga ngati Vice President sikuti anangonyamuka kuchokera ku hotel kumapita ku ulendo wawo kumana anyamuka kuchokera pa khomo monga munthu wokwatira. Timayembekezera kuti mayi ya kunyumba amene ali Mrs. Mary Chilima anayenera kufunsidwanso nawo mbali yawo kuti kodi amunawo pochoka adalankhula zotani, anasazikana zotani, chifukwa ndili ndi chikhulupiriro choti Amalawi akuziwa kuti pa nthawi imene Vice President ali moyo ziko muno ankakonda kuyenda pa galimoto komanso nthawi zina kuyendesa okha, koma padafika pa stage yona kuti akakwera ndege imene ili yoti pali ndithu arrangements imene inachitika kusonyeza kuti protocol ndi imene imayang'ana za mayendedwe a Vice President kapena President kapena nduna. Mwa ichi chifukwa choti inquiry sanafike ku family kaya sitikuziwa mwina ripoti ilimo mkati mkoma tilibe umboniona kuti anaitana ku family kuti alongosole kumbali yawo. Komanso
sitinaone pamene paonesa kuti ainkwale imenewo anapita kukafunsa anthu aku ofesi, koma pali pamene ayambira ngati nawo background yawo. Kwa ife tikuona ngati asiyaso mbali ina yomwe akanatha kuwafunsa ndi kuthanso kutolera mu zinthu zimene apereka mu ripoti limeneyo. Mwachitsanzo apa taona kuti mipingo ina yakhala ikuyankhula zokhuzana ndi ripoti limeneli, kuphatikizira mpingo wa Katoliki mosogozedwa ndi Bishop Msusa amene ayankhapo zokhuzana ndi ripoti limeneli. Sanakhutire chifukwa cha zachilendo zimene zaoneka kususana kwa magulu atatu ndawatchulaja, kuyambira ku maripoti oyambirira amene Malawi anayamba kuzindikira kuti pachitika ngozi. Kachiwiri ripoti limene linabwera lochokera ku Germany, koma ananena kuti ripoti limeneli lizatuluka chaka cha mmawa. Amalawi tikukumbukira ndipo tikudikirira kuti kuzabwera ripoti lomaliza, inali preliminary report limene Amalawi adalipeza, ndipo yabwera iyi yomaliza yakuno ku Malawi inquiry imeneyi ndionena kuti ikanaomba mkota mu zinthu zambiri zimene zinayenera kufanana ndi zimene zinayankhulidwa poyamba, komanso ndi zimene zinayankhulidwa mu fezi yoyamba ya Majeremani ndikuzafika pa report lawo. Koma chifukwa kuti zinthu zitatu zimene zikuyankhula zomosiyana komanso zikuyankhula mu zinthu zachilendo zambirimbiri, ndi chifukwa chati Bishop Msusa anena kuti ripoti limeneli sakukhutira. Mwachitsanzo zinthu zingati zimenezi zomwe sakukhutira nazozo ndi zimene aona kusemphana kwa kayankhulidwe kwa magulu atatu amenewa. Izi timafuna kuti Amalawi tisakhalenso pano ndi chipinjo choti tiyambe kunyoza Bishop Msusa chifukwa chakuti sanakhutire nawo ripoti limeneli, chifukwa ripoti limakhala ndi munthu kuuzidwa ndi kuvomereza kuti ndamva, komanso ndikuona kuti ndamva sinakhutire. Ufulu umene munthu ali nawo ndiye musamulande munthu ufulu wake wakukhutira kuti akhutire pamene iye sanakhutire. Timaona kuti pamene popo panafunika kuti tipapewe, komanso zimenezo zimakolezera chikayiko. Ife ngati aMuslim Supreme Council of Malawi tikuona kuti magulu onsewa atatuwa kuyambira mgulu loyamba, monga mukukumbukira kuti tinauzidwa Amalawi kuti pali chinthu chimene chimapanga rekodi mu ndege imeneyi, mu ndege zonse zimene zimauluka mumakhala chinthu chimene chimapanga rekodi. Ndiye ife tikuyembekezera kunena kuti zonsezi zoyankhula ndi chikayiko chonse kuti chikhale kuti palibe. In short, pakanakhala kuti pali chinthu chimene chili choti sichoyankhula munthu amene ali woganizira, koma chiyankhule chinthu chimene chinali pamalopo chimene chimachedwa kuti black box. Kwa ife chikanangokhala kuti chimene chichapezeka, ndikukhulupirira kuti mayankhulidwe atatuwa chinthu chimene chichikanayankha black box ndimene kanayankha, chifukwa zikanaziwika zinthu zimene amayankhulana anthu mkati mmenemo kuti amayankhulana zakuti. Tikukumbukira kuti mu ripoti limene latuluka pano ikuoneka kuti ikususana ndi pilot amene amayendesa ndege imeneyi kuti panali zinthu zimene anali zoti ananyanyaza, koma black box imene ikanayankhatu mafunso amenewa. Koma chifukwa choti munthu amene wamwalira ndikumuwuza kuti unalakwisa pakuti ni povuta kuti munthu amene ujayo azichite defend, koma black box ndimene ikanayankha ndi kutambasula pa nkhani ngati imeneyo. Therefore ife ngati aMuslim Supreme Council of Malawi ripoti limene lili nafenso likhala lotikayikisa, tikulikayikira, tikuona kuti pakanakhala black box kuti ndi limene lapezeka, monga kuyankhula kwa oyamba aja kuona kuti black box yasungidwa malo abwino. Tikukhulupirira kuti zonsezi izi zimene adandaula Msusazi, zimene adandaula Amalawizi, pakanakhala kuti palibe. Ifenso tiliwo dabwa ndi kunena kuti ripoti limene lili lachita bwanji kusiya magawo ena amene ali ofunikira kuti akanatha kuchitidwa include mmene momo. Mwa ichi ife kusakhutira kwathu nkuonena kuti palibe black box. Ife aMuslim Supreme Council of Malawi chifukwa choti palibe black box, ndiye zonse zikuchitika pazi ndizoyankhula anthu zikuganizira, zofanizira, zomwe zili zoti zopereka chikayiko chochuluka kwambiri. Ndiye ngati pali chikayiko chochuluka kwambiri, munthu amene ali mu chikayiko chochuluka kwambiri sakuyeneranso kuti munthu amene yoyo anyozedwe, koma zongofuna kumva kuti
chimene chachitisa kuti iyeyo asakhutire ndi chani, chifukwa munthu akawerenga chinthu amakhutira sakhutira. So kwa ichi timafuna kuti tinene kuti Amalawi ino si nthawi yozana chala wina ndi nzache, koma munthu amene wakhutira kumbali yake, munthu amene sanakhutire kumbali yake. Tiliomva chisoni kuti amipingo atukwanidwe, asogolera mipingo atukwanidwe, pokaso amipingowo sanakapangise msonkhano pabwalo, anakapanga msonkhano ku mbumba yawo, ku community yawo, ku members yawo, kwafotokozera kuti ripoti latuluka lija ifeyo sitinakhutire yayi. Ndikukhulupirira kuti nkolakwa kwa aloza chala Nsusa amawauza ngati members yawo, amawauza anthu amene ali ambumba yawo kuti sitinakhutire. Ndiye mwa ichi ife tikunena kuti chifukwa choti black box palibe, Muslim Supreme Council of Malawi ripoti limene lili sitikukhutira nawo. Amalawi anzanga tikufunirani zabwino zonse mchaka chimene chikubwera cha 2025, tikufunirani zabwino zonse kuti Mulungu atiteteze kuzosiyana, Mulungu atiyang'anire, Mulungu atipase mvula yabwino kuti tikhale chakudya chabwino, Mulungu atisunge mumasunge mosungidwa mosiyana ndi mmene Mulungu waonera ndi anthu ake Amalawi kuti kodi awasama mwa mtundu wanji. Tikufunirani zabwino zonse, Malawi wabwino. Wahadha salam alaikum. Like, share, Malawian cameras, right.